along ultra bus kachingkoi. Umtili Baptist Church Centenary mate ningkan 100 kepleng kechok ketalon. ACF Pranab Terang aphan nong-e kepajir. BJP WKADC pen mei kepadopon. Deithor along pre-Christmas ketalon. Football angdung kiti kepachupon. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arjupanik tha. Koka along ultra bus kachingkoi ajok, bang throksi school asomar lapen api apo atum kachingkoidun ahir kangtang ajok Kheroni Model Hospital alongsi selang ponbom. Birta kelongdun athengke, Morigaon District keparlo 2 number Goroimari Madrasa ME School pensi West Karbi Anglong Koka picnic spot along picnic kecho aphan kevangbom ahut, Koka gate pen kilometer 20 bak kahelo along bus a-steering lapen brake fail det ajok dong along suichok. Ajok bang throksi keso ahir ingtangpiklo. West Karbi Anglong pen Joyram Kathar report. 2 নং গৰিমাৰী M E মাদ্ৰাছাৰ পৰা। হয়, হয়। মানে কোকা বনভোজ। কোকা মানে ওই এক্সকাৰশ্যনৰ কাৰণে ওলাই আহিছোঁ। হয়, হয়। তাৰপিছত কেনেকে দুৰ্ঘটনা হ'ল? তাৰমানে গাড়ীখন যেতিয়া টিলাত উঠিলে, তাৰ গাড়ীখন নমাওঁতে মানে প্ৰথমতে ব্ৰেক ফেইল হ'ল। তাৰপিছত ষ্টিয়াৰিং ফেইল হোৱাৰ পিছত এই গাঁতত মানে পৰি গ'ল গাড়ীখন। ইনজুৰ্ড কিমান হৈছে? মানে ইনজুৰ্ড এই সাতজনমান হৈছে। হয়। হয়, হয়। বাকীসকল ঠিকে আছে? বাকী ঠিকে আছে। আপোনাৰ গৰৈমাৰী, মৰিগাঁও? 2 নং গৰৈমাৰী, মৰিগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্ট। 2 নং। হয়। এতিয়া বিশেষ জখম কেইজনৰ? বেছিকে জখম? বেছিকে জখম হৈছে আপোনাৰ চাৰিজনৰ। চাৰিজনৰ। নামবিলাক জানে নেকি? নামবিলাক এই দুই এজনৰ জানো, বাকীবিলাক নাজানো আৰু। এনে কোন কি নাম, নামকেইটা, যিকেইটা নাম? আপুনি শিক্ষক নেকি? খাইৰুল ইছলাম। হয়, হয়। এজন হৈছে খাইৰুল ইছলাম, তাৰ পিছত আৰু এজন হৈছে আপোনাৰ এই, এইটো কি নাম পাহৰিলোঁ, লিষ্ট। আচ্ছা, আপুনি শিক্ষক নেকি? হয়, হয়, হয়। সেইখন স্কুলৰ প্ৰধান শিক্ষক? নাই, মই এছিষ্টেণ্ট। এছিষ্টেণ্ট। হয়। নাম কি আপোনাৰ? মোৰ নাম আব্দুল জলিল। অ, কোনটো স্কুলৰ এইটো? 2 নং গৰৈমাৰী। 2 নং গৰৈমাৰী। M E school. M E school. মাদ্ৰাছা ন? মাদ্ৰাছা। Nijang Karbi Anglong Hamren rongsopi Umtili Baptist Church Centenary Jubilee ketalon pon. Hemphu ekangjinso aningkan kaprosarji la kadokave aphan alangli nephan toilo pu athe pihumsi bangso amei pachun pon. Pini kejutsi arni adap porphai nerkep pen chengsi lama kangthur pon Pastor Franklin Timung pensi bangso lama ingthur pon pen mei cheng pon thusi pini kejutsi rat ameipi paman pon. Bangso along alohi sarpo aman peng pen kachetongdun 20 number Baithalangso MLA Rupsing Teron lapen VDC Chairman Socheng Constituency Joysing Kro lapen penang an kethe keding atum chetongdun. Ningkan 1922 pen pining ningkan 2022 kepleng ketalon pen pini kejutsi amei along kadokave pen bang 2000 sosi atum chetongdunsi mesen pen talon pon. Arnam ahirjume bangso Umtili Baptist Church ningkan 1922 aningkan mondoli ke kechesom cheng ahut ke don throk baksi do. Non Arnam ahirjume pen kadokave pen 84 adon nangpleng ke Arnam ahirjume lo pusi pherangke angno ningje pon. Lapen bangso Umtili Baptist Church ningkan 100 kechok katalon pon along ning kangsam akardom pajirlo puta kachoro pon pado. Hamren pen Birta Live apherangke Rongden Ronghang report. Pini Umtili Baptist Mondoli ningkan 100 kepleng Centenary Jubilee si talon ponlo. Lasi la ningkan 100 angbong netum pini adon do-an adon tin korte ingjir atum pen netum ining sipet si netum non kedobom ove atum aphan, aphrang ove barim atum netum aphan nangthan nangajap pen ajok Umtili Baptist Mondoli lake 1922 aningkan April 4 arni si Jisu Khristo aphan Hemphu lapen kapejok abang pusi dengtanglo si, halabangso arni pen lakha si pining an lake ningkan 100 plengtanglo si. Netum mondoli arlo don 64 adon do lapen bang 507 abangphu bangphi do. Netum adon tin hum tin abangphutin, sarpi sarpo, riso ejang La kadokave atum chingrumpetsi netum labangso arni aphan katalonji aphan, ahakhi chipiji aphan, la ningkan 100 labangso arong kejok kelong pen pini netum kachehok long apot Arnam aphan akero amei pisi pini netum ratpi amei si pini ingni ponlo. Laso amei along netum la kapere kapheleng lapen Arnam alam pen netum aphan ning apethedunji aphan netum kachopha lake netum akurusar Reverend John Timung alangli helo, lapen Reverend Davidson Ingti alangli atum banghini. Anti-Corruption Youth Power of Assam pen ACF Pranab Terang aphan International Anti-Corruption Award 2022 anong-e pajirpo. Guwahati rongsopi along kedo Sri Sankardev Kalakshetra alongsi laso anong-e pajirponlo. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report. BJP WKADC pen methang asai hem along patumi mei padopon. KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Rupsing Teron, Dorsing Ronghang, EM, MAC atum chetongdun. Satgaon pen Birta Live apherang ke Budhor Bey report. West Karbi Anglong Bharatiya Janata Party ahin pen Mondol Committee atum aphan pen chingsai amei kimi chingvai chingsai. Kosonsi Bharatiya Janata Party West Karbi Anglong government pen kedeng aphuthak asai angdeng an tame isi isi pen kapachundunji aphan party pen kacherap kachetudunji pen chenglok. Lapen ke Prime Minister Narendra Modi rat aphan Mann Ki Baat aning alo alam kachethan, lahai aphuthak asai angdeng pen chenglok. Government pen kipi asai angdeng an isi isi pen rong rupa havar an kepon kapele aji aphan lahai alam aphuthak chenglok. Lapen apar tame Longthom a-LAMPS along, Androkok LAMPS lapen ke Longthom Thang LAMPS lapen Memiti LAMPS along Bharatiya Janata Party abangphu bangphi atumsi hailam, lasi alangtum aphan ta karcho, lapen karchodet pen aphi LAMPS a-chairman atum aphan ta pini declare lo, Memiti LAMPS abang ke Bidya Sing Teron aphan si, asonsi Ronghang LAMPS abang ke, Androkok LAMPS abang ke, lasi la kethom a-LAMPS abang ta pini chairman, vice chairman abang ke, bega asai angdeng abang ke pini. Deithor along patumi pre-Christmas talon pon. KAAC EM Richard Tokbi, UCF amaiphu Bida Hanse, konchunbang Markson Rongphar atum chetongdun. Hanboka pen Birta Live apherang ke Robinson Killing report. United Christian Fellowship pen kepatirpi pon along, advance Christmas along, neliphan chief guest ahisap nanghang ponsi neli dak nangchetongdunlo lapen ongdung amonit sitame thekpon longlo. Lapen Christmas, advance Christmas or kali concert ta dak do. Lapen je Christmas tangte Jisu amahang kethek arni nangle dak laso apor ahut Duarbagori along, Deithor along sitame lason apor ning kangsam arecho pu ning je kaitame peace aphan kamatha pen, laso kamatha pen ajok itum 2000 suse aningkan angbong Hemphu Jisu Khristo amahang theklo. Halaso kachamatha arni, pini arni sitame Christmas bipon bomlo. Lasi non Deithor along sitame dak lun pen chenglok kadokave ta ning arong barong pensi Christmas. Ake ta pre-Christmas kepati ke constituency isivet ma, hini kethom lo? Lake Deithor area anvet, Dolamara ke thudap apor do-etlo, Dolamara apar ke baji 10, baji 11 pensi hadak dolo, hadak tame neliphansi chief guest nanghanglo, hadak attend dun-etlo, labang ke Deithor area angbong anvet. Ko-an church dolo ko? Church ke Deithor area angbong ko-an si ning avedet labang. Daldali Monsing Timung arong along karlitang Sumpot Timung Football Tournament angdung kiti pathuponlo. Mongve Club pen Tado Club angbongsi pathuponlo. Tie breaker pen Mongve Club atum Tado Club aphan 7 by 4 goal pen paremsi Mongve Club atum chepahaiponlo. Laso ahut VDC Chairman Rajen Engleng, DYA konchunbang Harsing Rongpi atum chetongdun. Daldali pen Birta Live apherangke Abraham Tisso report. To pini ladak Monsing Timung arong along karlitang neliphu mate alangli Sombot Timung, alangli men pen ladak nelitum Klirdap Sports Club pen kepathu kebipon pini an ningkan kethom kechok mate kejutsi final arni lo. Lasi neli alangli kai lamo mate alangli lamo asap o pajirmi damji. Alangli lake labangso arong along rong asar kekhi abang lo. Lasi alangli labangso rong asar kekhi along sitame alangli nangdo thaklin pame. Pen alangli labangso rong asar kekhi aphrang pu sitame alangli sorkar along sitame alangli police asakuri ta choklemdunlang. Sitame kopai kelangno mate isi pen alangli akai along pudam pulo tangte isi choklem chodam amo abang kasap o hem along rong along khidat kavedet ajoine alangli apor plengple ko alangli labangso che-odun nangkoklo sorkar asai amo along. Lasi labangso aphi sitame alangli labangso arong along alangli charipon pamelo. Alangli charipon ingsamponjinsi alangli labangso arong along chariponsi rong asor aphan sitame peklarponlo. Lasi alangliphan ning kangsam pensi nelitum labangso akepathu kebiponlo. Lasi pining an kejutsi arni lo. Lasi nelitum ta ning chingsam do ajoksi alangliphan, alangli ha chomreng me pen nelitum aphan ahirjume ne pipidun nang lapen kechokche kelele an sitame alangli nelitum aphan diyaponpo pu ning chethe pensi pini kejutsi arni nangtum media athengno labangso ethe thini alam alangli kai lamo nangjaidunlo. Kardom. Labangso pini kepathu adim konat arong ano pen a-club, kopi a-club pen tong dak, pen koso constituency tong dak, pen kaparlo pon ne. Pini constituency abang nelitum parlole ta jasemet pet ke Dhansiri pen Lumbajong ahavar atumsi nangpathu chepatelo. Si pini labangso kepathuponbom abangke dak local ahavar, Dololi ahavar along Tado Club ahin lo. Team isi abangke pen opponent abang isi a-team abangke Diphu ahavar pen Jirpo Chingri. Alanglitum pen lo pini labangso pathuponbom abangke. Pini abirta lapu-an si ingtonpon iklo, lang-ikbom tha Birta Live.